Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Inussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Immikkoortup aappaa aallarteqqingajalerpoq. Nuuk 15-eraaqqallutik siuaqqapput. GSS U20 quleqaqqallutik. Sulamita Miilu eqqartorsimassavaat ukua iligiit marluk muminnerminni. Tassa U20 GSS sungiusaasuata team timeouternerminni eqqaallatsiarpaa, assersuisoq qanippallaarlugit saassussiniaqattaaramik imaassinnaavoq taanna eqqartorsimagaat. Taamaalilluni Najaaraq ungasillilaariarluni, saassussinermini iluatsillattaarpaa ungasiani måleriarnitik. Imaassinnaavoq taakkua eqqartorluarsimassagaat. Tassa aamma Aviane Johnsen saamittaat silataatugaani periarfissaqartarami aamma avataani isertitseriarnissaminut kisiannili suli taamaaliunngilaq, immaqa aamma piumasaqarisimassavaat Arnannguaq Steenholdtip aamma taamaaliornissaa. Taamaariaannaavoq. Uku ungasiani måleriartarnerit U20 taakku amigaatigilaarpaat, forsvar qanillivallaarlugu saassussooqattaaramik. Kisiannili uku aamma NÛK kukkullattaarnerit aamma kisianni atorluaqattaarpaat. Sukkasuumik saassussinertik iluatsillattaarpaat. Nuummiut eqqartorsimassagunarpaat ukua kukkuluttornerit, arsaq katattarneri, taavalu aamma isertitseriaraangamik måli napasui eqqoqattaarneri immaqa taakku iluarsinissaat. Uani takuarput aamma Karinni anisimatippaat. Neriunniartarpoq arlaannik annerusumik ajoqusarsimassanngitsoq. Sinaatungaani Aviana Kajammat iseqqissimasoq takusinnaavarput. Kukkuluttoqqipput. Akku immaqa kisissimasugutsigit arlaleriugunarput uani unamminermi. Tassa maluginiarparput aamma U20 GSS-ikkut kukkugaangata unammisatik sukkasuumik tassa siumut arpapallattarput, atorluarniapallattarpaat sukkagamik. Uani aamma takoqqikkaluarparput massakkut eqqissillutik. Sandra. Katingajaavara. Ja. Dribbling. Minnertiinnarpaa. Arsaq. Assut tamarmik. Paariuminaatsikkallarpaa immaqa aamma muminnerup kingorna tamarmik haarpiksilinngatsiarsimagunaramik. Taamaariaannaavoq. Aap, tassa ajunngitsumik iliualuarpoq Aviana Johnsen kisianni immaqa pissiffissarinngisamik nalaatigut iserteriaramiuk, Sandra Rudberg nalaatigut. Sandra qulaateriaraluaramiuk. Ja. Angisuukasigami Sandra. Aviana Kajammat uani aatsaannguaq kontrami isertitseriarnera tassa isertitsigaluarnera toreersimasoq dommeri nalileramikku. Tassani aamma Aviana uppiinnarami immaqa pissittussaagaluarluni. Suu. Aana. Tassa assersuisuni qanippallaarnertik tassuunartaatigut kukkussutigisarpaat. Nummer 3, Emilia Bjørn Christensen. Immikkoortup aappaani minutsit siulliit marluk affarlu Nuup isertitani marluk kontrami isertippai. Taanna aamma eqqartorsimagunarpaa sukkasuumik siumut arpattarnissartik. Periarfissarujussuanngortinngitsoorlugu Nuunu Maria iserteriaramiuk Lukassen. Uani Nuummiut aallartipput femminutsimik forsvarerlutik, taanna U20 GSS-ikkut assut ajornartorsiutigivaa aallartinnermini. Kukkullattaapput. Ja. Arsaq katattaqattaarpat. Sandra ajattaasimanera angrebsfejlit nallerpaat. Ja. Kukkuneqasaapput minutsit siulliit pingasut. Una takussavarput qanoq femminutsernerat arlaatigut iluarsiivigeriassaneraat U20 GSS streg marluutippaat. Ja, Isorleq Fløj aappaa. Anna Sukkaniemi atorluarlugu aamma isertitsivoq. Minutsit marlunnik Sara Nielsen anisitaavoq. Tassani Hannap aamma immikkoortut siulliit naanerani Sukkaniemi atorluarlugu ilummut appakaanniarneq iluatsikkamiuk aamma tunineqarami piffissaq eqqortoq. Aap. Hanna tassa pikkoriffigisarpaa assut. Putu takugaangami ingerlaannaq. Sukkassutinik atorluartarpaa. Tassani aamma Nuup assersuinerani iluatsissagunikku 5-1 taamatut marluinnaasut silataaniittut aalajangertariaqarami siuaqqasoq 5-1-imi sorleq tigussavara aatsaannguaq, siuaqqasup taanna imaattuinnaramiuk. Aana. Qanoq oqassaaq, tamaasa paariniarsarigamik iluatsinngitsumik. Massakkut uani straffinnapput. Aana takuarput. Nuuk, ja. Annap mikitigaluni Sandra. Suu. Mikinerutigaluni kisianni. Sanianiittoq feltip iluani assersuisimasoq nalilerunaramikku dommerit. Aviana Kaammat isertitsivoq. Nuup isertitaasa akunnissaat. Amerlanerussuteqarnertik uani U20 GSS-ikkut atorluarniartussaassavaat. Sinaatungaaniit Niviaq. Niviaq Skifte Knudsen isertitseraluarpoq kisianni måli qulaallugit. Tassa periarfissarujussuit arlallit isertinngitsoorpaat, taakku isertittarsimasuugunikkit unammineq naligiiffiunerulaarsinnaagaluarpoq ilaa Finni. Taamaappoq. Tassa suli sekundit 30. GSS amerlanerussapput. Takussavarput massakkut iluatsissinnaaneraat. Kisuumik aamma. Umiissumik. Lukassen. Takoqqipparput aasiit arsaq annaaneqarmat sukkasuumik siumut. Uani anisitaanermik kinguneqassagunarpoq. Ja. Aalipparnaaramiuk. Aap. Arriitsunnera. Uapput taamaalilluni straffe. Aviana straffemik isertitseqqippoq. 19-12. Tassa suli minutsi ataaseq sekundillu koorungajaat. Ataatsimi Nuuk amerlanerussaapput. Hanna assut sukkasarpoq. Ja. Minutsini marlunnik dommerit oqaluuteqqaalaarniarput qangattareersoq. ajakkunaramiuk ulorianassusaa taanna dommerit aalajangissavaat. SAK oqaluutilaarput. Martinsen takussavarput. Assersuisut akisussaaffigigamikkit tunnissaa qanoq issanersoq. Aap. Ajannartussaannginnamikku. 3 meter kast. Nuummiut uani amerlanerunermini aatsaannguaq arsamik marluinneq ajoramikku. Imatut ataaseq paarsaqarnani asuli isiginnaarujoortarami atorluagassaraluartik atorluanngitsoorpaat. Ukua inuusuttut sukkanerat arsaannaavaat. U20 GSS sukkanertik atorluartarpaat taamatut taava NÛK piareersimanngitsoorlutik taama qaangertillattaapput. Taanna 100 procentimik piareersimanissaq. Aamma tassa taama arsartariaaseqarami ukua U20 GSS-ikkut arriitsumik aallarteriarlutik taava taanna temposkiftimik taasartagaat assut sukkatserilaartarput tunioraatillutillu. Aali umiarpai. Umiarsinnit. Matut målit ukua nikingassutaasut annertusarnissaannut periarfissaqartaraluarput Nuummiut unammineq immaqa pissanganarnera annikillisinniarlugu kisianni atorluanngitsooqattaarpaat. Kukkuluttornerit kingunerisaat. Taamaappoq NÛK-miut siuangajattaraluarput målinik amerlanerusunik kisianni kukkuluttornerat U20 GSS atorluartaramik. Massakkut iluatsippaat Nuulu Maria Lukassen. Talerpiata tungaanut iluamik tikissimaneqanngitsoq inilluarlugu. Nuulu Maria sakkortuallaanngikkaluartoq målmand qulaatilaarlugu isertippaa. U20 målmand taarseqqippaat, Elina iseqqippoq. Suli sekundit 15-it amerlanerupput GSS U20. Nuussumittu. Niviaq Skifte Knudsen tunineqarpoq isertitsillunilu. Assut U20 GSS-ikkut aana team timeout tisaalaqqaalaariartigu. Saalaassavoq qanoq qassanersut. Niviaq Skifte. Team timeout. Emil, ja. Ui, nammineq iserpoq. Forsvarimi immitsinnut qanillilluinnarta, ajunngilaq utaqqinarnerussaaq tulallugu. Flori maanga qanillillualaaginnarlugu. Ila Florilluunniit iluamik målerianngillat, aalanerulaaginnarmarput. Taava angrebimi isumaqatigiissutigut ingerlatiinnassaagut immaqa North-Zealandersinnaagut ila. Tassa. Dommerit soqutiginngiinnassaasut eqqissillusi. Taku ukua unammissanngilagut arlaannilluunniit isumaqatigiissutigut eqqaamaannassaagut. Immitsinnut qanillilluta arlaannik sunata. Utaqqinerullugu. Kisianni soorunami 3 meter iluanut pulappat qanillillugu. Ila. Aap, Nuup sungiusaasuata Noah John Davidsenip napineruaa assersuinermi tulaqqinnissartik aamma takusinnaavarput målmand paarlaapput. Taavalu saassussinermi uku isumaqatigiissutit atorlugit aallartitsisarnissaq uani eqqartuinnarpaa. Ilumoorami immaqa una femmitsernerat anisitaanernik kinguneqarami massakkut tulallutik utaqqimaarnerullugit inissinnissartik piumasarivaa. Aamma ungasiani aamma måleriartoqavinnginnami U20 GSS-iminngaanniit. Straffertussanngortut Nuuk, dommeri Gunnar Sørensen sikkerpoq, Pilunnguaq Olsen appakaannerani tigummineqarsimagami. Melina Jakobsen. Ajunngivissumik. Tassa taakku immaqa eqqaasagut ila siuavinnissamut. Periarfissaagaluartut atorluanngitsooqattaarlugit. Lulu Maria Kymaja periarfissinneqaraluarpoq. Tamatumuunalu Aviana Kaajammat inissaq atorluarlugu isertitsivoq. NÛK 21-kkut sisamassaa isertitsivoq, Aviana. Mali, taakkarngaanniit assut isaatitsilluarpoq. Taavalu U20 GSS 14-eertillugu. Tassani aamma tassa takusartagarput måleriartoq utinnginnerani inissaa arlaatigut assersuisut eqqarsaatigisussaagaluarpaat ilaa uterunik måleriarnikoq, imaluunniit målernikoq. Aap. Ikiortariaqarparput, kisianni taanna pinngitsoorpoq. Aana saassussipallapput. Suli saassussinermi titarnerup killinganiittoq marluk suli atorpaat. NÛK Nuummiut femmitseqqajunnaarlutik tulallutik. Takussavarput qanoq iluatsigissaneraat. Hanna assut pulariallaqqittarpoq. Ja, sukkasoorujussuugami. Ja, Heilmann ajunngitsumik isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaatilaarlugit. Tassa akilerumaarpoq imminut kingusinnerusukkut forsvari takugunikku avataani isertitseriartartoq. Aap. Siuarfiginerusussaassagamikku. Taava inissaqarnerulissapput inuaniittut. Kisianni aamma tassa NÛK sungiusaasuat taanna perusuppasikkamiuk ungasiani akuerinnarpaa måleriarsinnaanerat. Ja. Sandra Rudberg isertitseqqippoq. Imatut isumaqatigiippasipput ungasiani måleriartikkusunneruaat pulaneraninngaanniit. Ja. Aamma målmandimut aamma periarfissaq annertunerusarami assernissaanut. Aap. Team timeout. GSS U20 tusaalaassavarput Arnannguaq Steenholdt, sungiusaasuat qanoq oqarniarnersoq. Hej. Anersaaqqilaariarluta, ilaa. Ulapippallaartuulerluta arsaq pisariaqavinngitsoq imaluunniit annaasaqattaartuulerparput. Ikke? Aappi, aaqqilerpara. 4-2-mi fløjit qassissagamik ammut immaqaluunniit silummut. Silammut. Aaqqilerpara. Suna aaginnarpoq. Anillappoq Avi, bakkimi. Arsarmaa ilaa angribimi tigutitsinnata ingerlaartipallak. Spilstoppertinnata. Ikke? Takkutissaqqaarput ilumoorpoq. Arnannguaq Steenholdtip GSS U20 sungiusaasuat taanna ulapippallaarnerat minutsit kingulliit aamma Nuup assersuinertik uterteqqinnerata kingunerisaani taanna pimmat taamaammat team timeoutipallappoq iluarsiniarlugu. Ukua NÛK tulaqqikkamik, taavalu iluatsilluartumik assersuisaqattaarlutik. Massakkut GSS, U20 GSS-it, streg ataasiinnanngortippaat. Aana rundgang aallarteqqippaat. Anni Lukassen. Ja, aap, titarnerup killingani ajunngitsumik tunniuppaat, taamaalilluni straffe. Immaqa minutsini marlunnik naleqangajassinnaavoq, aajuna dommerip oqarfigivaa. Ja, Heilmann, straffemik aappassaa isertitsivoq. Nuuk periarfissarsioqqilerput. Arlaannik isumaqatigereersimarpasikkamik kisiannili aallarluarnatik. Suu, taamaammat kukkunermut iluatsinngitsuulaarpat. Arsaq aninerani kinguneqarpoq. Aviana. Aamma torrallavillugu titarnerup killingani tunniuppaat. Tassami. Ukkapaatillugit. Iluatsillattaarpaat. Ja, titarnerup killinganut tunniussatik. Aili. Akuinnarlugu. Ja. Periarfissarujussuaq atorluarpaa målimiittup. Periarfissaqarput målimik ingerlatasut arfiniliinnanngortinnissaanut maannakkut. Ja, seqqiminik. Arsaq attortooramiuk. Arsaq utersaartoq aamma Monika Olsen tigulerpaa kisianni målimiittoq assut. Minutsit kingulliit Pia-Line Jakobsen siulluaqattaarpoq. Maria Lukassen, kisianni arsaq. Arsaq ataallattaarpaat. Ja. Tamarmik. Naasaqattaartorujussuugaat. Minutsit 14 amigaataapput uani unamminermi. Nuuk 23-aqavoq. GSS U20 16-aqasut. GSS periarfissarsiorput. Ja, Kallmann. Eqqissivilluni. Ja. Saassussineq aallartittarpaat. Vianne Johnsen. Taava takussavarput immaqa. Petersen. Sukkatsereersaarlutik. Aa. Ja, aamma ajunngivissumik ala. Maria Lukassen, målimiittumit Karen Lund Mølgaardimit tunineqarluni isertitsivoq. Kukkullattaalerput. Lukassen. Imaassinnaavoq aamma qasulaalertut ukua. Ja. Ullut pingajussaat unamminerminni qasulaalertut imaassinnaavoq. Taavalu aamma arsartut ataasiakkaat minutserpaalussuit. Arsangaatsiarnikuugamik. Suu. Tupinnanngitsumik. Nanna Chemnitz Frederiksen, saffisarfigineqanngimmat atorluarlugu. Isertitsivoq nummer 9, Nanna Chemnitz. Nanna Chemnitz. Vivian Johnsen, Najaaq Heilmann. Nanna Petersen. Najaaq Heilmann. Vivian Johnsen. Titarnerup killinganut, aap, ajunngivissumik tunniuppaa. Tassa assersuisut tapersimalluarfiginngikkunikku sumi inissisimanersoq titarnerup killinganiittoq. atortuapallattarpaat inuusuttuaqqat. Tassa Nuummiut assersueriaaseqarput massakkut takuarput tamavimmik tulallutik ungasiani måleriartinniarsarivaat, taamaattorli ataaseq siualaaraangat uku atorluapallattarpaat U20 GSS-ikkut. Tassani assersuisuulluni pingaartorujussuugami arsaq qaninnerunissaa stregiminngaanniit. Imatut nikittaqattaanngikkaanni qaninninngorniarsariinnaavilluni atortuarneqartarami stregiminngaanniit. Nuuk isertitseqqippoq 27-eerluni. Marit Andersen. Marita. Minutsit 19-it immikkoortup aappaani ingerlanneqareerpoq. Najaaq, takaanniarsarivoq Viviane Johnsen. Anna. Viviane ajunngivissumik appakaammat straffertussanngorput. Assersuisut nikinnginnerat atorluaramiuk Viviane ingerlareernini atorluarlugu. Ja, Heilmann isertitseqqippoq straffemi. GSS U20 18-eraartillugit. GSS 18-eraartillugu, tallimassaa isertitsivoq, Najaaq. Najaaq. Katillugit tallimassaa Najaaq Heilmann isertitsivoq. Ida Stenholt sassarfigineqannginneq aamma atorluarlugu. Aamma ajunngivissumik arsaq qullerneqartoq tiguaa. 2 minutsiussagunarpoq. Ja. Niuni kivittoorunaramiuk. Ja. Amerlanerunartik takussavarput qanoq atorluarniartigissanerat. Rundgang. Atortaavoq. Tassani takugaluarparput rundgangerniartuusariarlutik. Ja. Toqqaannaq bakkimooraa. Ja. Assersuisut pisarinngitsooramikkit. Aap. NÛK ikinnerullutik Flora Cruz. Taamaattumik aamma Aviana Johnsen GSS U20 sassartinneqarsimavoq. Amerlanerunerminni kisianni pisarivaat, kisianni 3 meter-eqqaartussaasoq. Nino Petersen naligiisimavoq. Suli minutsi ataaseq sinnerlugu ataatsimik amerlanerussaapput GSS U20. Assut akiuulluarput. Ja. Missaq. Nanna Kenneth Frederiksen atortuapallappaa. Maanna. Straffe. Aviana ajunngivissumik tilloqittariarluni uani takuarput. Assersuisut tassani italia pisarinngikkuniuk Aviana pikkoriffigiamiuk taanna. Naja Heilmann straffemik isertitseriartoq. Elisabeth Kuluk Kuulikkimik asserneqarpoq. Elisabeth Kuluk. Elisabeth Kuluk. Nuummiut tamakkerput. Soorlu una Isersimarpiarnaajortut aamma isaatilaalerat. Suu, taamaappasippoq. Minutsit aamma arfineq-marluinnanngoramik. Nukissatik sipaalaaleraat. Ja, tassa ullutulliit aamma unammisaqattaartussaammat angutinnut naleqqiullugit taakku unammisaqattaarnerungaatsiaramik. Holdit amerlanerugamik. Angutit ulloq allertarlugu unammisaramik. Luksusiusimassaaq ilaa. Taamaappoq. Nukissaqarluarlutik angutit. Ja. Unammersuarneq ingerlatissavaat. Periarfissarsigaluarpoq kisianni målimiittumik asserneqarluni. GSS U20 periarfissarsiorput, Hanna Petersen. Aviane Johnsenimut, kisianni arsaq siulliunngitsooramiuk. Kasuumik Nuuk. Kontrarsip Aviane Kajammat. Isertitsivoq. Aviane. U20 GSS-ip kukkuluttornitik akisunaallattaarpaat. Angummakkiartoruusaaleraluarlutik kukkullattaalertooramik. Aana rundgangimik aallartitsipput. Ja, appakaalluarluni aamma tassa straffingassutigivaa. Tassani aap Nuup aamma minutsit marlunnik anisitaassivaa. Aamma assersuisut sanileriit ikioqatigiinnginnamik. Sanianiit piareersimajussagaluarpoq ikiussallugu qeqqata tungaanut. Kisianni isiginnaaginnarami soorunami atorluapallanneqarpoq. Hanna. Inissilluarlugu. Nuuk U20 isertitaasa 19-issaat. U20 GSS 19-eertullu sisamassaa isertitsivoq Anna Stenholt. Anna Stenholt. Taamaalillutik aamma sassasinnarulaaqqilerput GSS U20-t. Tassa akiuutillarput. Mikinerugaluaqaluni unitsippaa. Ja. Aallartinneqalaassasoq. Piumasaqarpoq dommerit. Aanalu. Aallarterisaq iserpoq. Inni unamminerup tullia GSS-ikkut SAK-lu angutit qanormita pissanganartigissava? Apeqqutaasorujussuussagunarpoq, GSS qanoq sipaartigissanerlugu, unammisartut pikkorinnerit taama oqarsinnaagutta. Taakkua Mikiaa Heilmannikkut, Nuka Pilu Heilmannikkut isersimassappata soorlu nikingaangaatsialaarsinnaasut kisianni imaassinnaavoq naligiinnerusut taakkua allallumi immaqa qasuersaartinneqassappata. Aap, pissanganassaaq qanoq GSS aallartissanersut, team timeout tusaalaariartigu. Team timeout, U20 GSS. Aviana. Streg marluk, Najajalu Ukalu, Pia avataani, aappaa kina oqarfigiga. Louisa, Nivia backimi, Niviarlu, Kimmernarlu, fløjimi. Sukkasuumik utimut, sidste 3 minutter, assut, ila, fløjimi. Backini. 5-1-issaa Nivia. Ai, forsvarimi. Ila? Forsvar qeqqani. Qeqqani. Backimi. Aamma Uka akiani. Aamma taava illit. Uka fløjimi. Kimmern backimi. Forsvarimi. Assut. Uani team timeoutimi Arnannguup ukua minutsit pingasut kingulliit saassussinermi stregit marlunngortinneri kalerriutiginiarpaa taavalu aamma assersuinerminni 5-1-ernissartik inissinniarlugu minutsit kingulliit tamaviaarnissaat. Aamma ukua isersimavallaarnikuunngitsut ilai isertippai tamatumuuna. Soorlu arsartunik sipaalaalerai. Ja. Unammineq. Minut aamma sisamangajaat kisernerukkamik. Aap. Arsaq tummartooramiuk. Tiugaluarlugu. Tassani sukkanerujussuusarput assersuisut ataatsimik ikinnerugamik. Aap. Aatsaat tamakkapput. 0-1 assiillualaarpoq. Jelena Jakobsen. Minutsit pingasuinnarput. Nuuk 30-aaqqavoq, GSS U20 19-aaqqasut. Aamma ilummut appakaalluarnini atorlugu. Nuummi nummer 6, Franziska Kleist, isertitsivoq. Nummer 6, Franziska. Franziska. GSS U20 periarfissarsiorput. Arsaq annaallattaaraat, qullertaapput. Dommeritaliit qullerpaat. Dommeritaliit qullerpaat tamarmik isertitseriartariaqarput. Aamma ajunngivissumik. Torrallaavik. Asiamik, ja. Målimiittup tigussagunaraluarpaa avaningaatsiaminngaanneerami ila. Aap. Talerpiulluni, bakkimiillu. Louise Jensen Carlsen. Ajunngivissumik isertippaa. Louise Jensen Carlsen. 20-31. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu kisimi amigaataapput. Jana. Angumerinngaarpaa. Nangaasoorami angumerisinnaagunaraluarpaa. Ja. Avianap sakkortoqisumik måli napasueqqorpaa. Illoorpallaarpoq Ingvar Olsen. GSS U20 periarfissarsioqqipput. Periarfissarsioqqipput nummer 14. Jensen, kisianni arsaq annaavaat. Sandra Rotberg. 32-20. Nuuk isertitsivoq Marita Andersen isertitsilluni. Marita. Marita. Sekundit sisamat iserteriarpaa. Ila, angumeringajaappat. Taamaattumik unammineq. Nuuk ammartaasa aammalu GSS U20 unamminerat. Nuuk 32-rluni ajugaavoq, GSS U20 20-raarput. Ajorusissaanngivissaaq GSS U20-lluni taamatut 20-raarfigisinnaallugit. Taamaappoq ingammik uku forsvarii taama angitigisut qeqqaniittuilu nukittutigisut naammaginassaaq U20-nut taama målit amerlatigisut. Kinamita kampens spiller toqqassavat? Immaqa Nuummi målimiittoq Karen Lund Mølgaard periarfissanut ilaavoq. Aap, aamma Aviana Kajangimmat. Ja. Isaatitsingaatsialaarpoq. Joo. Kisianni aamma U20 aamma ataasiakkaat aamma arsarluarput. Suu. Saalaassavarput kina toqqarneqarsimanersoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartoq. Tassaavoq NÛK-minngaanniit Lulu Marie Lukassen. Lulu Marie Lukassen aamma ajunngivissumik arsaarami ingammillu kontrami isaatitat arlalissuit isaatinnikuullugit. Suu. Taamaalilluta maani Inussivimminngaanniit unikkallalaassaagut, angiinnaq angutit unamminissaat SAK Sisimiuneersut aammalu GSS Nuummeersut unamminissaat aallartilereerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.